Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni ve güzel karelerini sizler için hazırladık. Can Yaman ve Demet Özdemir çifti Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol almış ve sevgili olmuştular ve yollarını ayırmıştılar. Biz de sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel ve romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.